بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай сурату Намл тӀекхаьчча, хьалхара элпаш дешарехь, хьалхара элпаш доьшуш Ӏамадеш долу хьадохуш дара вай. ХӀинца кхузахь сурату Намл тӀехь ши элп, хьалха дӀадолуш ши элп ду. ТӀои, сини. ТӀо тӀехь хӀума дац, син тӀехь иза, и ши сиз ду тӀехула. Ис деган сиз хилча, вай и ял хьарп барамехь озадо, хӀара а, тӀо а, ца а, ма тӀабиӀи гуттар лелаш, ма ши хьарк барамехь бен ца озадо вай, хӀума дац цу тӀехь. Цу де муха доьшу вай аьлча, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ТӀо, син. Олий, иштта дӀадоьшу вай иза. تلك آيات القرآن дӀадоьшу вай. كتاب مبين. Кхузахь тӀо, син бохуш, хӀара ду вайн дезарг, хӀара ши элп ду вай Ӏамош дерг хӀинца. Вай дӀаяханчу урокехь сурат Шуъара тӀехь тӀо, син, мим аьлла, кхо элп дара цига мим аьлла. Кхузахь шиъ бен дац, цундела иза а хьадаьшча муха хуьлу иза а? Хьадаьшча меттигахь, вай кехат тӀе хьаьжча, меттигахь и ши элп ду, и ши тӀои, сини. Хьадаьшча тӀо олий, тӀе алиф дала тӀо олий, ши хьарк барамехь озадо. Син бохучохь хьадаьшча син, я, нун кхо элп ду. ТӀаккха хӀара элпан чохь ду, юккъехь я деана, оцу озош кхо элпах цхьа элп деана, цундела вай иза ял хьарк барамехь озор ду. ТӀо, син аьлла, иштта озор ду вай, иза иштта доьшур ду, аз озош. ТӀаккха иза дӀадела. Цул тӀаьхьа хьадогӀуш а, хӀун элпаш ду вайн аьлча а, цул тӀаьхьа хьадогӀуш элпаш сураташ тӀехь а, дог, оцу Къасас тӀехь, хӀа, Къасас, Намл дӀадаьлча, Къасас ду. Хьажал, меттигахь, сурат Шуъара тӀехь санна ду хӀара. ХӀара вайна а деша ца оьшу, Ӏама ца оьшу, хӀара тӀо, син, мим вай сурат Шуъара тӀехь дийшира, и санна дерг иштта доьшу хӀара хьалхарниг, хӀара кхо элп. ТӀои, сини, мими. Иза а вайна хууш ду вай, Ӏамийна иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш хӀун ду вайна? Цул тӀаьхьа догӀуш а, хьажал. Сурат Ӏанкабут ду, хьажал. Сурат Ӏанкабут тӀехь, хьажал, меттигахь алиф, лам, мим гой шуна. Иза суратул Бакъара тӀехь, Ал Ӏимран тӀехь дийшира-кх вай. И иштта доьшур ду шуна. بسم الله الرحمن الرحيم. Алиф, лам, мим аьлла, и доьшур ду. Иза а сурат Ал Ӏимран, Бакъара, вай Бакъара, сурат Бакъара тӀехь, Ал Ӏимран тӀехь дийшира вай иза, юьхьара урокашкахь, дакъонашкахь Ӏамийра вай иза. Цундела иштта, оцу тӀехь и доьшур ду вай. Ӏанкабут ду, Рум ду, цул тӀаьхьа догӀуш а, Лукъман ду, иштта кхо сурат ду-кх цигахь, цхьатерра доьшуш ду-кх уьш, иштта. ХьадогӀуш, схьадоьшуш ду-кх уьш цхьатерра. Вай а, тӀаккха а, хьадогӀуш Ахьзаби, цигахь ду, Саба а ду цигахь, цигахь цу хьалха цхьа а элпаш дац вай а, хьоьжан вай а, меттиге а, Ясин тӀекхаьчча вай. Ясин а, Ясин а, кхузахь хӀара сурат Ясин ду, хӀара кхузахь хьажал, я ду, син ду. Ай, хьайюн тӀахур бохучу юкъа, хьайюн тӀахур боху, я ма ду цу юкъа, я гой шуна, цу тӀехь, я тӀехь цхьа хьарк яц. Цундела я, ша ма-дарра ши хьарк барамехь доьшур ду, я аьлла. Син гой шуна, ницкъ вай а, тӀо, син тӀехь санна иштта, син а, син ду, тӀехь цу тӀехь сиз ду деган. Цундела иза вай ял хьарк барамехь доьшур ду. Иза, масала, меттигахь а, акхи тӀехь хьагойту вай шуна хӀара. Меттигахь. Ясин. Хьадаьшна язйина ас кхузахь. И муха ду аьлча хьажал. Я аьлча, алиф тӀехь ду, я олуш ши хьарк барамехь хуьлу, син бохучохь, вукхунахь санна, са, сини, яи, нун ду, тӀаккха юкъахь я деана, элп, цхьана элпан чохь деана, я, аз озуш элп деана, элпан чохь. Ткъа цундела мад лазим хьарфи мухаффаф хуьлура а, дайдина, хӀунда аьлча тӀехь ташдид йоцийла. Ясин аьлла доьшур ду иза. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. Аьлла, иштта дӀавоьду хьо, и дешар ду аша. И озадар бахьана, и ду цуьнан озадар бахьана. Окху тӀехь сацадо вай а тахана, АллахӀ Дала тавфикъ дойла шуна. والحمد لله رب العالمين.